Halo teman-teman semua, kembali lagi di channel Wisnu Dana. Kali ini saya akan memberitahukan cara memasang bahasa Indonesia di GTA kalian. Ini bukan Cleo ya, bahasa Indonesia di dalam GTA nya itu. Oke, langsung saja. Oke, yang pertama pasti kalian harus mempunyai filenya dulu. Seperti ini filenya, kita lihat. Oke, kita ekstrak aja di sini. Nah, jangan lupa baca ya ini. Kita harus menghargai. Nah, ini subscribe channelnya Ilham_51 itu memang bagus itu. Udah banyak subscriber. Oke, ini tadi kita pilih saja semua. Kita dipilih semua. Kita potong atau disalin, sama saja. Kita pindah ke Android data, cari com.rostergame.gta files, ini masuk ke teks ini, kita ganti semua ya, lakukan semua file ganti. Oke, sudah diganti, mari kita buka GTA nya. Oke, loading, kita buka ya, pasti sudah bahasa Indonesia lah di menunya itu ya. Di menunya itu bahasa Indonesia. Nah, sudah bahasa Indonesia. Ini mulai permainan, pengaturan, keluar permainan. Us, paten yang buat dah. Kontrol, permainan, layar, audio, bahasa. Udah paten. Ya bahasa Indonesia ya. Jadi kalian yang belum ngerti ya udah. Tapi di sini belum full ya. Ini ada masih ada nih. Oke, gimana? Mudah kan? Cuma mindai gitu aja kok, susah kan? Nah, inilah. Gitulah pokoknya. Oke, teman-teman, jangan lupa like, komen, subscribe dan share agar semua menjadi bahasa Indonesia. Kita harus menghormati bahasa Indonesia. Oke. Bye-bye.